الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Apa, kemana kita nih, ya? Usul kita nih apa, ya? Yang dah umur, ya? Yang dah lanjut usia, ya? Kemana kita nih nak buat apa kita nih? Banyak kita nih, hari demi hari kita, ya? Minggu demi minggu, bulan, tahun, tua-tua tak tentu arah, ya? Kalau dulu kita paham, kita tahu, kita sedar, kita ni lahir, ya, dengan utuh. Kita ni lahir fitrah suci, ya, bersih. Kita ni lahir ruh dan jasad lengkap, ya, sehat. Kita ni lahir ni sehat, utuh, sempurna, suci, bersih, ya. Bagaimana kita kembali kepada Allah? Di surat Al-Imran dan di surat An-Nahl ayat 78, Al-Imran ayat 6, ya, dan An-Nahl ayat 78, bahwasanya Allah lah yang mengeluarkan kita ini dari dalam perut rahim ibu kita. Kuasa Allah lah kita ini lahir ke dunia yang suci, bersih, fitrah. Setiap anak yang lahir ke dunia adalah fitrah hukumnya. Bersih, sempurna, sehat walafiat. Dah ingatkah tuh? Pernahkah kita ingat? Yang usia kita ini dah lebih 50, katalah 40 lah. Pernah tak kita mengingati semasa kita lahir dulu? Tahukah kita ini lahir dulu macam mana? Sehat, bersih, sempurna, ya? Inna lillah, sesungguhnya awal mula sehat, sesungguhnya awal-awal sekali datang kita nih sempurna, datang kita nih sehat, datang kita nih hidup, awal kita nih hidup. Inna lillah, awal kita lahir, awal kita ini jadi manusia, sehat kan? Sehat, sempurna. Ada jantung, ada ginjal, ada hati, ada paru-paru, ada mata, ada telinga, kaki bagus, tangan bagus, semua kan? Bagaimana kita nak kembali ke Allah balik? Jantung kurang, ginjal rosak, diabetik, asam urat, macam mana? Yang tadinya, yang mulanya kita ni diciptakan Allah, dikeluarkan Allah dari perut, dari rahim ibu kita, seperti yang Allah katakan, firman Allah dalam Al-Quran di surah An-Nahl ayat 78, bahwasanya Allah lah yang mengeluarkan kita, yang melahirkan kita daripada perut ibu kita, rahim ibu kita, dengan keadaan sehat walafiat, suci sesuci-sucinya, bersih sebersih-bersihnya, sehat sesehat-sehatnya. Apakah Allah tak nak kita kembali dengan yang awal tadi? Allah nak terima ke tak? Allah terima tak kalau kita ni kurang daripada yang waktu kita lahir tadi? Maknanya, bolehkah Allah menerima kita apabila kita kembali kepada Allah dengan keadaan sakit, dengan keadaan kurang, dengan keadaan penyakit yang banyak di tubuh kita ni? Nakkah Allah terima? Yang mula tadi, yang awal tadi, sehat, bersih, suci, fitrah,
nak kembali ke Allah kembali dengan keadaan sakit, dengan keadaan rosak. Nakkah Allah terima kita nih? Jangan lagi Allah, tuan-tuan, puan-puan. Jangan lagi Allah. Baju kita saja yang kita pakai nih, baju kita saja, ya. Baju kita saja yang kita pakai nih dah buruk, dah rosak. Nakkah? Nak pakai kah? Jangan lagi Allah terima kita yang rusak nih, yang serba kekurangan nih. Darah kita rusak, jantung kita rusak, ginjal kita rusak, hati kita rusak, pikiran kita rusak, nyanyok, linglung. Banyak kan yang dah tua-tua nyanyok, pikun, dah tak tahu diri. Itu rusak. Banyak kan nak kembali kepada Allah, nak mati. Jantung kena operate, kena pasang alat ni, kena pasang alat tu. Ginjal, semua rosak. Yang tadinya Allah bagi kepada kita, Allah anugerahkan, Allah amanahkan tubuh kita ni, yang sehat, bersih, sempurna ni. Kita nak balik kepada Allah dengan keadaan hancur lebur. Nakkah Allah terima kita? Buka pikiran kita, buka hati kita ni kepada yang udah usia, ya, yang dah ujung, ya, yang dah lebih 50 atas, ya. Sadarkah kita ni? Sadarkah kita? Yang kita dulunya dilahirkan bersih, sehat, tak kurang satu apapun. Tapi kita nak kembali kepada Allah, banyak yang kurang. Terutama hati kita dalam kekotoran, dengan kekufuran. Mata kita ni yang dibagi Allah, yang diamanahkan Allah. Telinga kita ni, pendengaran kita ini yang dibagi Allah. Dahkah kita buat untuk di jalan Allah? Dahkah tubuh kita ni buat untuk di jalan Allah? Dahkah hati kita ini selalu hampir kepada Allah? Yang kita ini diciptakan daripada Nur Muhammad. Tidak ada satupun manusia di muka bumi Allah ini yang jejak ke bumi Allah ini, di atas bumi, di bawah langit dan di atas langit, yang bukan daripada Nur Muhammad. Karena tidak kujadikan alam ini, wahai Muhammad, kalau bukan karena engkau. Aku jadikan alam semesta ini karena engkau, Muhammad. Engkaulah Tuhan Rabbul Alamin. Engkaulah penguasa langit dan bumi. Karena daripada mulanya semua daripada engkau. Itulah makanya marilah kita kembalikan pemikiran kita, keimanan kita. Apabila kita sedar ajal dah dekat, waktu sudah semakin hampir, apa yang kita bawa bekal menuju inna lillah wa inna lillah. Tahukah diri kita ni, pahamkah diri kita ni, yang Allah ciptakan kita daripada Nur Muhammad, yang kejadian air, tanah, api, angin ini semua satu kepada Nur Muhammad. Yang lahir kita ini ruh dan jasad, insya Allah kembali lagi kepada Allah. Ruh dan jasad tak berpisah. Sebab ruh jasad ini satu adanya, satu kenyataannya. Tak ada yang boleh memisahkan, kecuali diri kita sendiri nak berpisah dengan ruh kita. Karena diri zahir tak mengenal diri yang batin. Diri yang nyata tak mengenal diri yang rahasia. Diri yang terdiri tak mengenal diri yang terperi.
Banyak orang belajar sekarang nih kan. Banyak orang paham diri terdiri, diri tersembunyi, diri rahasia, diri zahir, diri batin. Tapi masih saja matinya karena penyakit. Matinya bukan karena Allah. Matinya karena penyakit yang ada di tubuhnya. Sebab tak memelihara, tak mengawal, tak tahu memelihara tubuh zahirnya. Karena tak tahu tubuh batinnya. Kalau kita tahu tubuh batin daripada yang maha suci, mestilah tubuh zahir ini juga harus suci. Sebab jasad tubuh ini adalah rumah bagi ruh yang maha suci. Kembali lagi, baju kita saja rosak, kotor, sembraut, kita tak nak pakai. Kita tak selesa. Pakaian kita ni saja, kalau tak selesa, kalau tak bersih, tak selesa kita pakai. Bagaimana roh kita yang daripada maha suci, yang daripada nur Muhammad, daripada nur Allah, selesa tak dalam tubuh kita ni? Nakkah meliputi jasad kita yang kotor ni, yang zahil ni, yang penuh najis ni? Nakkah? Nakkah roh kita maha suci ni meliputi jasad yang serba kotor ni? Nakkah? Itu makanya apabila kita nak kembali kepada Allah, terpaksa harus dipisahkan. Sebab yang suci itu kembali kepada yang maha suci. Yang suci itu mestilah kembali kepada yang maha suci. Yang najis kotor tu, yang batil tu, kembali kepada yang batil. Wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil kana zahuqa. Tidaklah yang maha suci itu mau menerima kalau bukan kemahasuciannya. Tahukah kita yang diri zahir kita ini selamanya kotor, najis? Tahukah? Makan najis, minum najis, berpikir najis, melihat najis, berkata-kata najis, mendengar najis, hati penuh najis. Nakkah Allah menerima kita esok kita kembali? Nakkah? Di mana ada yang bersih, nak yang kotor? Di mana? Kita sendiri saja tak nak yang kotor. Nakkah? Nakkah? Rumah kotor nakkah? Tapi karena hati kita sudah beku, mata kita buta, telinga kita tuli, hati kita tu penuh najis, kita tak pernah sadar. Kita tak pernah sadar. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisawatu wa lahum azabun azim. Kami berikan dia hati, tak pernah mau menuruti, tak pernah mau paham, tak pernah mau mengkaji, tak pernah mau mengerti, tak pernah mau mengikuti apa-apa yang disampaikan oleh Nabi kita. Sebagaimana Rasulullah sudah mengajarkan, hadis banyak, Al-Quran boleh dibaca, tapi kebekuan, kekotoran hati kita tak boleh menerima. Sebab kita ini selalu memasukkan benda-benda yang najis ke dalam perut kita. Sebab kita selalu saja memasukkan pikiran-pikiran kotor ke dalam pikiran kita. Tapi kalau kita ni tak sedar juga, nak mampu, ya, tak paham juga, dah dekat nak mati, buatlah. Tanggung sendiri-sendiri esok. Tak ada. Suami kita tak boleh tolong kita, anak kita tak boleh tolong kita, ibu bapa kita tak ada yang boleh tolong kita. Duit yang banyak, harta yang berlimpah, amal kita tu mana? Mana yang kita amal? Mana yang kita buat? Apa-apa yang kau buat itu aku buat, kata Allah. Aku ciptakan kau dengan apa-apa yang kau buat. Apa-apa yang kau bikin tu aku yang ciptakan. Mana ada kita buat? Sembayang yang kita buat tu pun Allah juga buat.
Allah yang menggerakkan kita. Allah yang membuat kita berkata-kata. Allah yang memperlihatkan kita. Allah yang memperdengarkan kita. Allah yang memperjalankan kita. Maknanya apa yang kita buat ni kerana Allah lah. Apa yang kita lakukan ni, apa yang kita buat ni, apa yang kita kerjakan ini semua kerana Allah. Daripada Allah. Dengan Allah. Hanya Allah. Itu. Tak ada lain. Tengoklah. Kalau badan jasad sudah terbujur kaku, siapa nak tengok kita ni lagi? Sudah terbaring dikelilingi orang. Sudah ditunggu anak saudara mara kita. Family kita semua berkumpul. Kita diletak di tengah-tengah. Di khalayak ramai orang. Yang menangis terjerit-jerit. Memanggil-manggil nama kita. Dah mati ke? Belum? Ibu, ayah, kenapa engkau tinggalkan kami? Yang anak-anak kita semua menangis. Tak satu pun yang boleh bagi tolong kita. Tiada satu pun manusia yang boleh menolong apabila kematian telah datang. Jasad kita yang bagus ni dulu, ya? Rupa kita ni yang elok, yang banyak kekayaan, banyak harta ni, mati, terbujur kaku, dilihat orang, berkumpul sanak saudara melihat kita. Kita tak boleh buat apa-apa. Di saat itulah mata kita ni yang masih bagus ni tapi tak boleh lagi melihat. Telinga kita yang masih bagus ni tak boleh lagi mendengar. Mulut kita ni yang bagus ni, yang utuh ni tak boleh lagi berkata-kata. Kaku. Semua mati. Apabila ruh meninggalkan diri. Jasad pun tak pernah lagi bergerak. Hati pun tak pernah lagi merasa. Rasa pun dah hilang semua. Itulah kerana diri zahir tak mengenali diri batin. Sehingga diri batin tak nak bersama-sama dengan diri zahir. Maka tinggallah diri zahir. Busuklah, hancurlah dimakan tanah. Yang awalnya kita ini dibagi Allah hidup untuk memelihara. Amanah Allah ini yang harus kita jaga. Namun tak boleh kita buat apa-apa. Kerana tak mengenali diri kita. Kerana tak mengetahui diri zahir kita. Kerana kita tak paham dengan diri zahir kita ini apa. Dari mana, bagaimana, kemana. Dah pernah tahu. Dah tua-tua, dah renta dah. Asyik nak memikirkan dunia saja. Tahukah kita setelah alam fana ni? Ya? Tahukah diri kita? Pernah tak kita memikirkan setelah kehidupan ni, setelah alam fana ni, yang alam penipuan ini, yang alam fata morgana ni, yang alam kepalsuan ini, tahukah kita ni setelah ini ada alam akhirat, alam barzah, yang ruh kita ni tak pernah mati. Yang ruh kita ni kekal selama-lamanya. Inilah yang dikatakan berawal tak berakhir. Jasad kita ni berawal berakhir. Bagaimana jasad batang tubuh kita ni boleh satu dengan ruh kita sehingga sama-sama kekal, sama-sama dalam hadratillah, mardatillah, kembali lagi kepada Allah. Kenapa boleh mati? Kullu nafsin ja'ikatul maut. Kenapa boleh mati? Kita yang nak mati. Kita yang minta mati itu kita. Sebab tubuh ni sudah tak tahan lagi menerima.
tubuh ni, jasad ni dah hancur rusak karena kebodohan kita, karena ketidakpahaman kita. Belum lagi mati, jasad ni dah busuk, jasad ni dah hancur. Belum lagi mati. Kenapa begitu? Jantung rosak, ginjal rosak, darah rosak, mata rosak, telinga rosak. Tak mati kata. Kalau jantung ni sudah kena operate, kena ini, kena itu, tak mati ke? Telinga ni dah tuli, tak mati kata. Masih boleh jalan, masih boleh berdiri, masih boleh makan. Ya, masih. Tapi ketahuilah, masa kita lahir dulu, kita ni sempurna. Kita ni dilahirkan oleh af'al Allah, kerja Allah. Seperti di surah An-Nahl ayat 78. Maka Allah lah, Tuhan lah yang mengeluarkan kita dari perut rahim ibu kita. Maka hendaklah kembali kepada Allah, suci, bersih, fitrah, utuh, sempurna. Barulah boleh dikatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kau tak akan pernah inna lillahi wa inna ilaihi, tak akan pernah, tak ada, tak akan pernah dapat. Karena kita ni kotor, najis, mana boleh kembali kepada yang maha suci. Tak ada. Tak percaya, nanti tunggu masuk dalam kubur. Bila mayat telah terbujur kaku, bila jenazah ni dah tak ada daya lagi, dah tak boleh bangun lagi, belum lagi mati, kita ni dah tua renta, dah wujud, masuk hospital. Apa rasanya masuk hospital tu? Neraka nak? Kaki kena potong, badan kena potong, jantung kena potong, ginjal kena potong. Allah bagi penyakit kah? Engkau yang salah, engkau yang tak jaga, engkau yang tak memelihara, engkau tak yang mengawal. Engkau salahkan Tuhan. Terpekik-pekik, terjerit-jerit. Solat hajat lah, solat inilah, solat tahajud lah. Ya Allah, sembuhkanlah penyakitku ya Allah. Menangis-nangis. Bukan Allah yang bagi engkau penyakit, engkau sendiri yang cari penyakit. Sebab engkau tu bodoh, goblok, bahlul, tak reti menjaga. Kalau rumah besar, kereta, motor, pandai pula engkau jaga, pandai pula engkau merawat, pandai pula engkau memelihara, pandai pula engkau nak kawal. Kereta engkau bukan main, cari workshop, servis, tiap-tiap bulan kena, ini kena workshop ni, ada yang tak betul ni, ada yang rosak, insuran, apa semua. Kereta, insuran. Empunya kereta, macam mana insurannya? Kalau kereta motor kau bukan main. Lambat sikit ganti minyak, oi, tak boleh tidur. Tapi enjin dalam perut kita ni, dalam tubuh kita ni, tak susahkah kita? Kereta isi petrol, berani enggak engkau isi diesel? Berani tak? Kereta engkau tu motor, minum dia petrol kan? Coba isi diesel. Coba. Enjin dalam perut kita ni dah diatur. Dah ada aturan dia. Benda yang masuk ke dalam perut kita ni juga sudah ada aturan dia. Sudah ada khas, sudah ada khusus dia. Jangan masukkan yang lain. Itu makanya di surat Abasa ayat 24. Allah sudah atur. Kalau engkau betul-betul manusia, kalau engkau tu betul-betul manusia insan, yang kau tahu asal mula jadimu, hendaklah kamu memperhatikan makanan kamu. Hendaklah kamu mengawal apa yang masuk ke dalam perut kamu. Hendaklah kamu memakan yang baik-baik dari biji-bijian, tumbuh-tumbuhan, sayur-sayuran yang sengaja Allah dah buat.
untuk kita ni, agar kita ni menjadi baik, sehat selama-lamanya, hidup sehat, muda sehat, lahir sehat, muda sehat, remaja sehat, tua sehat, mati pun sehat. Ini baru husnul khatimah. Ini baru datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Bagaimana engkau datang daripada Allah bagus, kembali pun bagus. Bukan datang itu bagus, sempurna, kembalinya rosak. Ada duit, banyak duit, pergi sana, pergi sini, beli kereta, beli motor. Tapi yang punya kereta, empunya rumah, pernah tak diservis? Otak kotor, pernah tak diservis? Batin kita ni, rohani kita ni, pernah tak kita isi? Umur dah lebih, usia kita ni dah uzur, mata dah mulai kabur, telinga kita ni dah mula tak mendengar, tenaga dah layu, tenaga pun dah habis, penyakit dah banyak. Suami kita pun tengok kita tu, isteri kita pun tengok kita bila kita ni dah sakit, dah terbaring, dah terbujur kaku, ginjal dah rosak, jantung dah rosak. Yang tadinya isteri kita sayang kepada kita, yang tadinya suami sayang kepada kita, tak ada. Mana ada suami nak menyibukkan isteri berbulan-bulan, terberak, terkencing di tempat tidur, atas katil, nak ke? Bau bangkai. Kenapa bau bangkai? Makan yang kotor-kotor, makan yang najis-najis, badan pun bau. Macam mana mulut tak bau? Bercakap mulut tak bau. Bau-bau iblis, bau setan. Makan makanan setan, makan makanan jin, makan bangkai. Macam mana tak bau badan? Mati pun busuk. Mati kita esok, bila kita ni suka makan bangkai, makan yang busuk-busuk, makan yang berbau, yang menyengat. Ikan tu, ayam tu, tahu tak? Daging, masuk dalam peti ais 3 hari. Cuba buka peti ais tu. Beli ayam, ikan, daging, masuk dalam peti ais. Taruh 1 minggu, letak 1 minggu. Buka tu peti ais tu, macam mana baunya? Apalagi masuk dalam perut. Macam mana Allah nak bagi kita hidayah? Perut kita ni penuh najis, penuh bangkai, penuh haiwan yang sembelihnya tak betul, yang kita tak tengok macam mana dia menyembelih. Beli saja, makan. Oi, tak apa-apa Bang Hadi. Orang-orang kan buat macam tu, biasalah. Dah ada tulis dah halal. Yang tulis halal, esok minta surga sama yang tulis halal tu. Minta pertanggungjawaban dia esok. Esok pun dia cakap apa? Salah engkau lah. Kenapa kau ikut? Kenapa kau tak selidik? Kenapa tak kau berfikir? Kau ada akal ke tidak? Ada fikir tak? Jangan lagi kita ni makan bangkai. Jangan lagi makan bangkai, jangan lagi makan yang busuk-busuk, tak makan pun busuk. Macam mana caranya semua ini boleh bagus? Tentu ada hakikat makan, tentu ada hakikatnya. Syariatnya kita makan nasi, hakikat daripada nasi ini apa? Syariatnya kita minum air, hakikat dia apa? Itulah gunanya belajar hakikat. Hidup itu syariat, mati itu hakikat. Tubuh jasad ni syariat, roh itu hakikat. Ingat, syariat, hakikat tak pernah berpisah. Kalau berpisah batal. Itulah tubuh jasmani. Tubuh jasmani jangan boleh berpisah dengan tubuh rohani. Ini awalnya satu, akhir pun juga harus satu. Jangan sampai berpisah. Berpisah roh jasad perkara.